wazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mtsikana uyu. Mtsikana ameneyu anamangidwa ndi mulandu wa mada, adapha chibwenzi chake. Mtsikana ameneyu amachokera ku Nairobi, Kenya. Dzina lake ndi Jack Opa. Ndi mtsikana ooneka bwino kwambiri, ndipo kundendeko ndi modelo, ndipo anthu ambiri amamukonda, ndipo anthu ambiri amamfunsa chidachitika ndi chani kuti upezeke kundende kuno. Ndiye ndabweranso ndi nkhani yake ndi cholinga choti anthu ena ake mutengepo phunziro. Mtsikana amene dzina lake ndi Jack Opa amachokera ku Nairobi, Kenya. Mtsikana ameneyu anamangidwa mu chaka cha 2023 pa 23 May ndi pamene anamangidwa ndi mulandu okupha chibwenzi chake. Omu ndi mmene zilili. Mtsikanayu anali wang'ono, anali zaka 19. Kenako anakumana ndi mnyamata uyu. Mnyamata amene dzina lake ndi Terai. Anali mnyamata ooneka bwino mmene mukuoneramo, komanso anali ndi ndalama zake. Kenako anthuwa anagwa mu chikondi. Atagwa mu chikondi anayamba kucheza weziwezi, kumadziwana weziwezi. Kenako Terai anamuza Jack, oziwa cha ndimafuna ndiukwatire. Jack analosangalala kwambiri. Anatengana, anayamba kukhala limodzi. Anayamba kugonana, sanapite kokayezesa. Akhala ali limodzi kwa nthawi yayitali. Ndi tsiku lina Jack ankachapa zovala. Achapa zovala anapeza kabotolo mthumba mwa trouser. Atatsegula kabotolo kaja anaona mankhwala. Anaona zakuti mankhwala aja anali ma AIDS. Atabwera ku ntchito Taylor anayamba kumfunsa, tandiuze ichi ndi chani? Taylor anafunsa Jack, wapeza kuti? Analongosola kuti ndapeza mu mthumba. Tandiuze umama mankhwala? Taylor ananena zakuti eya. Kenako Jack anamfunsa Taylor, nchifukwa chani sumandiuza? Taylor ananena zakuti sindikanatha kukuuza chifukwa chakuti sindimafuna status yanga anthu ayidziwe mpaka na tsiku lokufa ine. Sindimafuna, ndipo ukadadziwa poyambapo ndikadakupha straight, ndimakupha. Koma apapa mpuli iweyo wadziwa tikugonana kale, mwinanso iweyo uli nako, ndi zopanda ntchito kwa ine, sindingakuphe. Kenako Jack anayamba kulira. Analira ndi mkwiyo anatenga mpeni kumbaya Taylor. Anambaya kangapo. Atambaya Taylor, kenako anthu anaona magazi a polisi anabwera. Jack sanathawe ayi, anangokhala nyumbamo. Anamumanga. Atapita naye ku polisi anayamba kumfunsa mafunso. Anafotokoza amene ndafotokozeramo. Kenako anamponya mchitokosi. Mpaka na pano ali mchitokosi kuchoka mu chaka cha 2023 mpaka na pano. Mkazi wake ndi ameneyi, panopa kundendeko ndi modelo. Ndi ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti atsikana ena ake mutengepo phunziro. Atsikana osakomedwa ndi ndalama, osakomedwa ndi maonekedwe. Ngati mwakumana ndi mamuna ndi bwino mukayezese musanapange china chilichonse. Tamuoneni mkazi, ndioneka bwino kwambiri, koma tamuoneni minali apapa ali kundende ndi modelo. Imene ndi life yake. Iyi ndi nkhani ya life yake, zimene anakumana nazo. Ndi chonde akuluakulu, tengani phunziro pa mtsikana ameneyi. Chonde magays, tengani phunziro pa mtsikana ameneyi. Kumakayezesa